bezpośredniej, bardzo kontaktowej walki. W XVIII wieku używano przede wszystkim broni czarnoprochowej, czyli strzelano ołowianymi kulami. Do starć na bagnety lub na kąpy dochodziło tak naprawdę w ostateczności. A dzisiaj zaprezentowali się przed Państwem członkowie Konfederacji Tomahawki i Muszkiety. Ludzie, którzy mają świetną na punkcie historii. Parę słów może na temat mundurów. Zacznę od naszych przeciwników. Te niebieskie kurteczki, proszę Państwa, tam na początku dwie, to są marynarze. Marynarze brytyjscy. Proste, krótkie marynarskie kurteczki, broń, to toporek, pistolet, to co się przydawało. Dlaczego byli w głębi lądu? W czasie wojny o niepodległość Ameryki wykorzystywano rzeki też do transportu broni, żywności, ale także używano tam łodzi uzbrojonych w armatki. Więc marynarze jak najbardziej w głębi lądu. Kolega w granatowej kurteczce, Filip, lojalista. Nie wszyscy Amerykanie, jak wybuchła wojna o niepodległość, walczyli przeciwko Brytyjczykom. Mówi się nawet tak, że 1/3 popierała patriotów, 1/3 popierała Brytyjczyków, a pozostali czekali, kto wygra. Tak faktycznie to wyglądało. Obok nich w tych zielonych mundurkach ci najbardziej źli dzisiaj, straszni, okropni Niemcy z Hesji, którzy zostali wykupieni jako najemnicy przez Brytyjczyków do walki przeciwko Amerykanom. Oni tak naprawdę jak przypłynęli na kontynent amerykański, byli rzuceni jak gdyby całkowicie do innej kultury. Był to dla nich trochę szok, ale Jegrzy w zielonych kurteczkach bardzo dobrze sprawdzali się w takiej walce w szyku rozproszonym. Czyli na przykład nie tak jak Państwo widzieli, myśmy szli taką linią. Jegrzy walczyli w szyku rozproszonym, oni mieli trochę lepszą broń, taką, którą mogli odstrzelić podoficerów na przykład, czy muzyków albo sztandarowych. I tutaj, proszę Państwa, piechota kontynentalna, czyli Amerykanie. Proszę zwrócić uwagę, to niby to wygląda jak armia, to jest taka granatka czerwiej, ale nie do końca. I brązowy! I brązowy. No, kolega się tutaj zapamięta z Massachusetts. Kolega Michał, taka dłuższa kurteczka granatowa, moja też zresztą, to jest z Virginii, czyli też z południa. Regimenty 2 akurat brał udział w bitwie pod Princeton, którą zainscenizujemy trochę później. I tutaj mamy piękny przegląd New Jersey. New Jersey, ciekawy, proszę Państwa, jest stanem, w którym w tej chwili na wschodnim wybrzeżu jest najwięcej Polonii. Bo akurat mamy kontakty z Polonią, która też odtwarza regimenty z New Jersey, więc dzięki nim akurat mogliśmy zrekonstruować, powiedzmy, niektóre elementy uzbrojenia. Takie fajne, że może poprosić Darka do przodu, słowo. Proszę zobaczyć, prosta kurteczka, kapelusz taki trochę maratonkowy góralski, ale on często był w domu po prostu. Było można go wziąć, po prostu założyć, wyjść. Prosta szmatka na szyję, halsztuch, kamizelka, krótkie spodnie, pończochy, bo prawdziwy mężczyzna nosi pończochy, nie chłopaki. Tak. Buciki wojskowe, bardzo prościutkie, chlebak, którym się nosiło zapasy jedzenia na 3 dni, jak było. Może teraz tyłem. Brytyjski zdobyczny koc wojskowy. Wiadomo, czymś było trzeba się przykryć, płaszcza nie było. Ładownica, w której były ładunki karabinowe i tutaj coś, co kojarzymy z Ameryką, tomahawk. Tomahawki, proszę Państwa, nie produkowali toporki, tomahawki nie produkowali Indianie, tylko produkowali biali, którzy też sprzedawali je między innymi Indianom. I tutaj bardzo ważna rzecz, jeszcze Darku może z boku, róg prochowy do podsypywania na panewkę. Dlaczego do podsypania na panewkę? Może tak wytłumaczysz, Darku, teraz Państwu, jak się Ale już z biciami, żeby nie było, jako Springfield. A takie karabiny były dostarczane do Stanów Zjednoczonych, żeby nikt króla Francji nie pomówił o to, że wspomaga rebeliantów w pewnym sensie. Karabin ładowało się dosyć długo, tak sprawny strzelec, dobrze wyszkolony jest w stanie oddać 3 strzały na minutę. Celność tego karabinu to jest taka... No są dwie szkoły na ten temat. Jedni twierdzą, że na 100 metrów od danego egzemplarza ta celność naprawdę była różna. Karabin ładujemy w ten sposób, że mamy tutaj tak zwaną panewkę. To jest takie, można... Śmiało, proszę podejść, to nie No, jest to jest rozładowany, także spokojnie. To jest panewka i tu zasypujemy proch, który przez tą małą dziurkę, tak zwany otwór zapałowy, wniknie do lufy i odpali nam ładunek, który tam umieścimy. Więc najpierw żeśmy zasypywali panewkę, zamykaliśmy tak zwane lustro krzeszące, żeby się nam nie wysypało. Wtedy resztę ładunków wsypywaliśmy do lufy, kulę dokładaliśmy, dobijaliśmy to stemplem
ten sposób i teoretycznie karabin był już gotowy do strzelania.